Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün her derde deva olan sarımsaklı süt tarifinden bahsetmek istiyoruz. Sarımsaklı süt eklem ağrıları için çok etkilidir. Eklem ağrılarını geçirdiği gibi vücudumuzdaki iltihabı da azaltır. Bu faydalı karışım öksürük problemini ortadan kaldırır ve boğazımızdaki balgamın da sökülüp atılmasına yardımcı olur. Balgam ve öksürükten kurtulmak için 10 gün boyunca yatmadan önce bir bardak sarımsaklı süt içmeliyiz. Ayrıca uykusuzluk problemi olan, gece yatmakta zorlanan kişiler yatmadan önce bir bardak sarımsaklı süt içebilir. Uykusuzluk probleminin ortadan kalktığını göreceksiniz. Bunun yanında bu karışım sindirim sistemini düzenleyerek kabızlık sorununu da çözmektedir. Vücudumuzdaki toksinleri atar ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Sarımsaklı süt kadın ve erkeklerde doğurganlığı artırır. Erkeklerde sperm sayısını artırır ve bunun yanında iktidarsızlığa iyi gelir. Bununla birlikte bu karışım kolesterolü dengede tutar. Peki bu kür nasıl hazırlanır? Hazırlanması çok kolay ve içimi keyifli olan bu kür, bir bardak sütü tencereye koyup içine soyulmuş olan 3 adet samırsağımızı ekleriz. Samırsakları ezdikten sonra ilave etmemizde fayda vardır. Daha sonra sütle birlikte sarımsaklar süt kaynayana kadar ocakta bekletilir. Daha sonra isterseniz sarımsakları süzerek bu sütü ılık olarak içebilirsiniz. Yemeklerden 2 saat sonra içilmesi ya da akşam yatmadan önce içilmesi daha etkili sonuç alınmasını sağlamaktadır. Bu tür faydalı videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam sizlerle olsun. Güneşin ışığı üzerinizden eksik olmasın. Sağlıcakla kalın kıymetli arkadaşlarım.